kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua. Ni sarasara tale tiko ga mai, ni sa bula vinaka, mai dua tale tiko ga na noda vulagi ena noda iwase ni gauna ni rogo mai na veiyasana. Kalougata ni ra tiko rawa na komiti mai na Kecisemani, se na Kecisemani, sorry, na wasewase o Nausori. Dou vo tiko na siga vinaka nikua. Turaga qasenivuli, ni bula vinaka. Bula vinaka tau. Ni bula vinaka. Vinaka, vinaka. Kila ni dua na gauna vinaka, vakabibi ni sa roro voleka tale tiko ga mai na kena gauna na siga ni sucu, na lagalaga sere, taumada ni vakamacalataki kemuni mada, turaga tau. Na tau Meli Serukalou na yacaqu. Mai Sote, Vugalei, Tailevu. Au vakatikotiko ga va na tolo ni gaunisala na Vuci South Road, Nausori, ko tiko kina na valenilotu Kecisemani Methodist Church. Ni vakaraitaka toka ga ya, turaga tau, e matata vinaka sara ni sa voleka toka mai na siga ni sucu, na lagalaga sere kei na veitikina eso. Na kena levu ga ni nodaru veitalanoa ena siga vinaka nikua, ni vakamatatataka mada. Na kena levu ga ni veitalanoa. Vuku ni dua ga na lagalaga sere, vakayacori tiko na siga Vakaraubuka. Loma ga ni valenilotu, neitou valenilotu. Sagai tiko ga me vakatorocaketaki na valenilotu, tikotiko ni lotu. Kila dou sa duatani beka na kena rairai nikua. Dou so lako mai kere, dou mai so beka na sere vou vakavuravura nikua. Kila sa da nanamaki tiko ni vana siga ni sucu. Dina sara. Rairai de sara i kena gauna me ra sureti tu na lewe ni vanua. Naka. Dua ga na lagalaga sere mai na 8 ki na 9, rawa ni da sota yani na veimama ni 7. Loma ga ni valenilotu. Naka. Cava ga ra ka ra kauta yani. Ra lai cau tu kina va na kena vakatorocaketaki na lotu. Kecisemani, Vuci South mai Nausori. Na vakalevu sara. Qo na inaki ni nomudou nanuma na sasaga qo, vakabibi qo na nodra gole yani na lagalaga sere, era vinakata mera lai rogoca tu na sere ni siga ni sucu, so beka na kena ka vovou o ni na rawa ni lai rogoca tiko kina, vata kei na nodra dodoliga, e? Koya qo na kena ibalebale dua na kena iyalayala mera na Sega ni dua na kena iyalayala. Na cava ga o ni sa vakauqeti kina sa. Cava na kena inaki, qasenivuli? Na veivakatorocaketaki ga. Keitou, me tou valuti, se dabe tiko i ra. Se bera tiko ni tou dabedabe. Oi. Sa levu sara tiko na tabaqase. Dina sara. Dua dredre nodra tu cake. Koya. Dou nanuma me na vakadabedabe. Vakadabedabe. Koya. So tale ga na, se qai tekivu tiko na lotu vou, e. Se qai tauyavu. Se qai tiko ga qo e vica na yabaki. Ni taki na ka keitou na vakayacora na vukea na kena vakarautaki na neitou valenilotu na vakarautaki tu na veigauna mai muri. Na siga cava qo ni dau sa lokuca toka na komiti? Siga Vakaraubuka. Vakaraubuka sara na macawa qo? Vakaraubuka sara na macawa qo. Sa dina, vica na kaloko? Veimama ni 7. Tekivu. Koya. 9 na, yaco ga na 9 na kaloko. Dua ga na aua. Dua ga na aua, e? Veimama ni 7 yacoyaco ga yani, 8 na kaloko, 9. Tekivu, 9 sa na. Sa na cava tale ga kina. Kena ibalebale eratou dau veisureti mada turaga qasenivuli me baleta na tikina ya. Na veitabacakacaka, na veiwasewase, rawa ni ra na yaco yani ena vuku ni lagalaga sere qo. Veisureti raraba tiko ga vei ira tiko voleka. Naka. Loma ni wasewase Nausori, keda ra tiko Nausori. Tabacakacaka o Kuku, ra tiko voleka, neitou loma na matai ni veisureti. Ko ra tiko voleka ga vei keitou, neitou lewe ni wasewase, tabacakacaka, da sureti kece tiko na siga Vakaraubuka. Koya. Veimama ni 7. Ke sega ni dua na vanua ni gole yani kina. Ni bau lai vakarorogo sere tu mada ga ni siga ni sucu. Koya, totoka. Kena so na kena veivuke lalai vei na vuku ni kena tarai cake tiko neitou valenilotu. Naka. Na dua tale na tikina o ni nanuma me na vakamatatataki, me ra na wasei vei ira na lewe ni vanua era nanuma era na tiko kina. Ia, ke so ra tiko, ke so ra sega ni tiko, sa na tiko ga na naba. Oi, koya. Kevaka ni sega ni rawa ni na yaco yani na Vakaraubuka ya. Na qai biu tiko ga mai na, nanuma mo ni na dodoliga. Dodoliga tiko ga. Oi, na live tale ga na nomudou. Live tiko ga so na. Koya. Vinaka. Naba, turaga qasenivuli? 9995402. Naba neitou dau ni yau, e. Qai vakaitoka mai vana. live ena siga Vakaraubuka. Vinaka. Ia ni sureti tale ga kina na veiwekani, na nomuni koro, voleka toka ga i kea. Ni tiko mai vanua tani. Ko ni nanuma me se o ni gadreva, se na lewe ni lotu ni tiko mai vanua tani, mo ni na veivuke tu ena valenilotu, me vaka e vakaraitaka toka qasenivuli, e valenilotu vou toka i Kecisemani, e? Mai Kecisemani, e Vuci South, e umani toka na wasewase o Nausori. Koya gona eratou gadreva toka ga e dua na me vakadabedabetaki na nodratou valenilotu, baleta e valenilotu vou, baleti ira wale ga na matua, vei ira sara tale ga na tauvimate, e vinakati me ra dabe cake, baleta era se dabe toka ga ira ena vuku ni nodra sokalou ena veisiga tabu, e. Ia koya gona vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka nidai, turaga qasenivuli, bera ni cava oqo, dua na tikina o ni na gadreva mo ni na vakamatatataka tale. Au via vakavinavinaka na veitalanoa nikua, na veisureti. Wale mai nikua, kila oqo e dua na ka vou. Naka. Vei keitou, levu na gauna sa dau lako mai ke me veisureti tu ga na sere vaka vuravura, e? Vuravura. Dina sara. Eda vaka da lako curuma tiko na siga ni sucu. Sa macawa ga mai qo na siga ni sucu, se cava daru na cakava. Koya. Noda iloloma, noda lakolako tiko yani Peceliema. Dina sara. Ke dua na ka, da lai solia ga na noda loloma vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, rawa ni vakadodonutaki tiko na noda lakolako. Ena vuravura duidui da lako curuma tiko. Vuravura bolebole da sega ni kila na cava sa tu mai liu. Na vakalevu sara, turaga qasenivuli Meli Serukalou, na veisureti oya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai, na vuku ni sasaga eratou sasaga tu kina, vakayacori tiko e dua na kena lagalaga sere. Dina sara, turaga qasenivuli, vou sara tale toka ga vei au niu rogoca, e. Ia koya gona kua ni guilecava vei kemuni dau vota tiko mai, dua na nomuni soli ga ke o ni gole yani mo ni lai rogo sere tu nodratou na lagasere tiko e valenilotu ga mai Kecisemani, e Vuci South, ena wasewase o Nausori. Koya gona kua ni guilecava, rogo sere ni siga ni sucu, so tale beka na kena ka vovou rawa ni o ni na rogoca kina, ka nomuni dodoliga sa na ka levu ka sa na vakamuduo kina. Koya gona vei kemuni tale ga mai vanua tani, ni gadreva mo ni na dodoliga tale ga mai kina, na naba ga ni M-PAiSA, vakadua tale mada qasenivuli. Naba ni M-PAiSA? Kila noqu naba ga 9508411. Na naba ni M-PAiSA ka keitou na komiti ni valenilotu, oti yani tou dau ni au ni valenilotu 9995402. Sa veisureti tiko yani. So beka na luve i Vuci sa coro tu mai vavalagi. Koya. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Dina sara. Sa sureti tiko yani ena vuku ni porokaramu, neitou porokaramu ena siga Vakaraubuka. Naka. Ari oti na lagalaga sere sa na qai lai dua tu na kena vakavinavinaka ena loma tiko ga ni tikotiko ni lotu mai Vuci South. Na vakalevu sara, qasenivuli, matata vinaka na kena oya. Turaga qasenivuli Meli Serukalou, dau vei ratou na komiti ena valenilotu na Kecisemani Methodist Church, Vuci South, ena wasewase o Nausori, ena siga vinaka nidai. Qai kalougata na vuku ni sasaga, turaga qasenivuli. Na vakalevu tau.